ua faia e le Alii. O le mea tatou te ofo ai pe a vaai i ai. O le aso lenei ua faia e le Alii, ia tatou olioli ma fiafia i ai. Tatou amata i le tatalo. Matou te le teletele vavave e lo matou Tamā, auā ua matou ona mautinoa, e le atoatoa i matou pe a le aunoa ma lau afio. Afio mai Agaga Paia e, faatasi mai la matou nei sauniga. Ia viia lava oe e faavavau lava lo matou Matai Silisili. I le suafa pele o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Tatou vivii atu i le Atua i le viiga ua saunia. Faatuatuaga faa-Aposetolo, Gagana faa-Samoa ma le Gagana faa-Peretania. Ua ou faatuatua i le Atua le Tama, o le ona le malosi uma lava, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Ua ou faatuatua foi ia Iesu Keriso o Lona Alo e toatasi o lo tatou Alii, o le na fanau e le Agaga Paia, na fanau mai ia Maria le Taupou, o le na puapuagatia i le pule a Ponitio Pilato, sa faasatauroina, sa maliu, sa tanumia, na oo ifo i Seoli, o le aso tolu na toe tu mai ai ina ia oti, na afio ae i le lagi, o lo o nofo o ia i le itu taumatau o le Atua le Tama, o le ona le malosi uma lava. O le a toe afio mai o ia e faamasino i e ola atoa ma e ua oti. Ua ou faatuatua i le Agaga Paia. Ua ou faatuatua i le Ekalesia Paia e aofia ai nuu uma, i le mafutaga o le Au Paia, ma le faamagaloina o agasala, ma le toe ola mai o le tino o le tagata, i le ma le ola e faavavau. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous You declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table. You join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O le tatou tatalo ua saunia lea e le susuga i le Aoao Tuilaepa Faafetai Sua. O le a tatou saili atu i le Atua ia tatou talosaga. O le tatalo o le faafetai, o le faatoesega, ia ma nisi o tatou manao. Tatou faamaulalo i le Atua i le tatalo. Le Atua lo matou Tama Silisili Ese, o le Atua e le mamao ese ma le tagata, o le Atua e mamalu, e mamana, o lau afio e te taitai lo matou ola. O le Atua e muamua, e mulimuli, e siomia le ola o le tagata. O le Atua e te le tuulafoai o matou tagata e ui, ona o matou taumamao ma lau afio. A o loo faapea lava le Alii e, ona e latalata mai, e te musumusuina le tagata ua vaivai. E te musumusu mai i le tagata ua solomuli. O uiga agalelei ia o lau afio. O le Atua e latalata mai pea i o matou tagata i taimi uma o lo matou ola. O le Atua e na te leoleo lo matou ola a o taoto ifo i moega. O le Atua e na te fafagu i matou ina ua vala mai ata o le aso fou. O le Atua e na te taitai i matou ina ua oo mai le malamalama ma suluia ai o matou laufanua na te aumaia le mafanafana i o matou tagata. A o le Atua foi, e na te leoleo lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. Ua matou alafai mai i lenei aso fou, Sa matou taooto i le po anapo, momoe gapepe e pei o e uoti. Leai se faamoemoe ola, ua matou le manatu atu ia te oe, peitai, o lau afio o le Atua o le leoleo, e le moe, e le tulimoe lava. A lea ua matou oo mai i lenei taeao, o le aso fou, o le aso paia o lou Alii, o lo matou Alii. O le aso e tulimatai e le lalolagi kerisiano, o le uluai aso o le vaiaso. Ua le faapena nisi vaega o le lalolagi, ua aso lona lua po o le aso gafua. A o uiga ia le Alii e, o le Atua o lo o soifua ma o lo o soifua, o lo o soifua pea. Le Atua ua Ia aumaia lo matou ola i lenei vaega o le aso. A o faapea ona talai ma tutū ai lau aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga, e luluina le upu o le ola, o le talalelei e faasafua atu i o matou tagata ma le lalolagi atoa. Ua matou omai i lenei aso, ua na o ni toaiti lava o i matou, auā ua e silafia lenei vaega o le lalolagi ma le satia o lo matou ola e le siama leaga ma faamai ua satia ai lo matou ola. O le ala lea e te silafia ai le Alii e, ua gaogao totonu ou malumalu i so o se fatafaitaulaga. A ua matou taumafai lava le Alii e, e saili se paganoa, e saili se vaipanoa, e matou te o atu ai ia te oe. O au lava afioga, o le mea o i ai le toalua le toatolu, o lo o faapea foi ona lotolotoi ai lau afio. O le ala lea o le matou oo mai i lenei taeao, se i o matou sii atu le faafetai ma le faamanu o le viiga ma le faaneetaga ia te oe, e tusa o lou lava alofa fua mai. O lou alofa tele e te puipui ai ma malutia lo matou ola. E le gata o i matou o Samoa, a ua faapea i lau fanau i le lalolagi atoa. O lo o faapea lava le Alii e, ona malutia le ola o le tagata, pe matou te talitonu ia te oe, pe matou te le iloa lau afio, a o le mea lea e silisili ese ai oe le Atua e talitonu i ai le tagata Samoa. O le Atua e alofa, e na te faato ifo lona timu, e na te faasusulu ifo lona lā i le tagata amiotonu ma le tagata ua le amiotonu. O uiga ia o lau afio lo matou Atua, matou te vivii atu ai ia te oe, auā ua sili pea, ua sili pea, ua tumau pea lou alofa ma lou alofa ma lou alofa ia i matou uma. Faafetai le Alii e, i lou alofa faasafua, i le anoano o mea e tausi ai lo matou ola i la le tino. E te le o tuulafoai i matou, matou te le o fia aai pe fia feinu, matou te le o laina po o timuia. Aisea? E lautele le alofilima agalelei o lau afio, ua faapea ona tausi ai i matou uma. Matou te vivii atu ma faafetai ia te oe, e tusa o lea alofa fua. Aisea ua e a matou te le manatua ai le agalelei, le Atua, e le lava upu a le tagata. E tusa o lou alofa fua mai. Matou te faafetai ia te oe, ona o matou aiga. Mafuta ai o matua ma fanau. Matou te faafetai ia te oe, ona o e ua fai ma taitai o lo matou atunuu o Samoa na lua. Samoa Tutoatasi ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua. O e ua o le Malo, o Ekalesia, o ulu o Matagaluega, o nuu ma afioaga, tainane taitai o aiga taitasi. Le Atua matou te faafetai, e ui ina lagalaga manatu o le atunuu, ae matou te faafetai i lau afio, o lo o lava lava lou faapalepale e te faapalepale ai ia i matou. Matou te faafetai i au taitaiga, i taitai o le Palemia ma le Kovana, e te le o tuulafoai i latou. O le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o matai i totonu o nuu ma afioaga, o tama ma tina i taitai o aiga. Le Atua e lo matou Tama, faafetai i lea pule, faafetai i lou alofa e taitaiina ai le ola o le tagata. Faafetai i le ola ma le malosi. Aua e faapefea ea ona matou vivii atu ia te oe, pe ana ua leai se malosi ma e toe aapa mai i le ola o lo o sapi ai le tagata soifua. A o le ala lea le Alii e, matou te faafetai atu ai ia te oe, ona o lo o e ui ina o matou feagai ma mai o le tino, ma le oo mai o le oti e ala i lau valaau paia. A o le viiga, le Atua e, faafetai aua o lo o e faatotoe pea le toatele, a ua toaiti lava ua oo mai i ai le valaau. E ui ina pepesi mai o faamai, a o lo o tumau pea le agalelei o lau afio i o matou tagata. O le faafetai sili lo matou Atua, o le togiola paia na e tapenaina mo i matou. E ala i lo matou Alii Faaola Iesu Keriso na maliu ma toe tu, ia ola o matou tagata. O au afioga o lau upu e faatonu e toe aoai, e aoao, e aoai. Viia lau afio e faavavau lava. Le Atua lo matou Tama e, matou te o atu i ou luma, a oo ina faamatala mea e manao ai le tagata, sole e uma le aso. E alu le taimi o faamatala o matou manao ia te oe. A ua faapea le lagona i lenei aso. Le Atua lo matou Tama e, e avatu ia te oe nisi o matou manao. Alofagia lo matou atunuu o Samoa. Ia e o fai ma taitai, o le Kovana ma le Palemia. O i laua o lo o tu i le foe i le faatautaia o si o matou atunuu. Taitai ma le alofa, taitai ma le tonu mai ia te oe, aua e le iloa e o matou tagata o matou sese ma faaletonu. O taitai o Ekalesia, o taitai o Matagaluega, o taitai o nuu ma afioaga. O taitai o matou aiga, le Alii, ia e alofa mai. Foai ia i latou le atamai o lau afio. Foai ia i latou le faapalepale e taitai ai. Matou te tatalo foi i lenei atunuu ua agalelei ia i matou, a o tapena atu i faiga palota i le faaiuga o lenei tausaga. Ia i ai le alofa o lau afio. E le gata i e o le a tulai mai e fai ma taitai, a o tagatanuu foi o le a faia tiute ma faiva o le palota. Ia i ai le mana faatonutonu o lau afio i o matou tagata. Alofagia le tapena o lenei atunuu i ana faiga palota. Tainane foi Samoa na lua a o tapena atu i lana faiga palota. I lenei atunuu le Alii e o matou o aumau ai, i le tele ma le anoano o le feilafi ma le matagofie e ono faaseseina ai la matou vaai ma galo ai lau afio, o le o lo o ia aumaia le feilafi lea, o le o lo o ia aumaia o meaai, o meainu, o fale, o taavale, o lavalava, o tupe, o galuega, tainane lenei alaleo o lo o matou faaaogaina ma ekalesia o lo o matou galulue ma punonou atu ai ia te oe. Le Alii e, e leai se mea matou te mafaia, seia vagana ua e mafutaina lo matou ola, ona atoatoa lea ona o matou faia o matou tiute ma faiva. Mafutaina lo matou ola, lo matou Atua. Alofagia a matou fanau, fanau a Samoa, o fanau o le lalolagi atoa, o fanau a Samoa lalovaoa, ua faasolo ina o latou le iloa le mea na fua mai ai ma fafatu ai le ola o le tama ma le teine Samoa e afua mai i le lotoifale o aiga. Le Atua lo matou Tama, faatonu folau lau afio ia matou fanau. Le gata ina ia e faatonu folau, a ia e faamanuia ia te i latou. Puipui mai Samoa ma lenei atunuu o Amerika ma le lalolagi atoa, a o feagai ma le faamai, a o feagai ma le pesi mai o le siama leaga ma le matautia ua lamatia ai, ua avea ai le faitau afe, faitau afe ma afe, ua avea ai le faitau miliona o tagata ua aafia i lea faamai. Le Atua, e leai se isi e le malosi atu le faamai po o le a lava le faamai, e sili atu lona malosi nai lo oe lo matou Atua, o le matou te talitonu ma ifo i ai. Matou te manatu, matou te maualuga le taofi, e i ai le taimi e te faasino ai i fomai, aumai ia te oe le fomai sili, e i ai se taimi e maua ai le fofo e fai ma toomaga i o matou tagata, a o feagai matou ia ma lenei faamai. Ia lau aufaigaluega totofi, o feagai ma lau upu i lenei aso i so o se fatafaitaulaga. Auā ua le o toe i totonu o fale, a o toatele o nisi o lo ua tapuai atu ia te oe i mea paolo, o fea le mea e mafai ai ona saogalemu la matou faatasi atu ma mafuta atu, faamanuia lau afio i lenei aso. Tatalo i la matou tapuaiga, faamanuia i lau auauna o le a na ia laugaina le upu i lenei aso. Nisi na o matou manao le Alii e faia i ai o lou finagalo, ae aua lava o matou loto. Matou te manatu lava le Alii e,